Here at Tokoriki Resort, playing volleyball with the staff. The staff here are very welcoming and accommodating. Oh my gosh. Oh yeah, don't you play, Hayes? Oh, Na's a bit rusty. Oh, nice serve. To those that are just joining, we're here at Tokoriki Resort, playing volleyball with the staff. Ooh. Oh. Ooh. Oh. Oh. Oh, close one. Ooh. To those that are joining, we're here at Tokiriki Resort. Vola. Yeah, it was so fun. Me only one, and then Salai is varua. Yeah. Why the captain's wants the photos? Would you mind sending it to me? Yeah. Do the video, please. You on WhatsApp? Yeah. Okay. I'll give you my number. 284-8075. Where's mom? Ko qo tiko. E vei o Juju? Io, ko tara tiko. Io, Ju, the volleyball. Na KG. Sega, ko na kete volleyball, ko volleyball. Oh. Oh, sorry. How do I? 284. Iko mo store taka. Oi, mango. Like, create. Okay. Oh. Oh. Fiji number. Oh, na. 284 America. 284-8075. That's the number. Thank you. Okay, I think I. Hello. Yeah, come, come. I'm here at the volleyball ground. Come like this, pick a can, go down. Man, you guys will be going to the cooler. Oh, set, set. Wait. It's a Which one is it? Oh, no. It's K. Okay. A, B, C. Oh, up here. Yeah, ko na tiko vei na lako. K. Oh, cool. No. No. Ai, what name did I use? Oh. Tara qo, tara qo. 284. No, I don't think they work on mine no more. I need to look at your It's already here. I just have to add the name. Yes, it's there now. Okay, and I can send it to you. Yeah. Set. Thank you, darling. Today's Fijian night, you will have the buffet. Yeah. Up to you guys if you want to do the buffet, but then we'll do medley and everything. You will come here. Set. Also, the other two restaurants will be open, but it's just to come here. Yeah. Yeah. Just say the same thing, my name, eh? Yeah. Okay. You stay so far good. Yeah, so good. We're so enjoying it so much. All right. O Daddy mo qiri mai? Sundara. O Pu? Oh, yeah. Okay. Yeah. Ele. Go. All right. Katakata. Era volleyball tiko qo era na staff i Tokoriki Sheraton Resort. Levu ga vei ira qo ra gone ni Yanuya Island, Yanuya koro, e. Me vica sara, dua ga rua na gone ni Lau. A vei oti qo e ono na yabaki da qai qito volleyball tale. Qito tiko o Jonia na luvequ tagane. Marautaka sara ga o koya na qito tiko vata kei ira na cauravou ni Viti, sa oti qo e 13 na yabaki, 15 na yabaki qai butuki Viti mai o Jonia, matai ni gauna. Ia, na luvequ va T-shirt volavola tiko ya. Vinaka Ju. O Kai varau serve, turaga ni Ono. Ono e Lau. Levu beka vei ira qo ra gone ni Yasawa. Yasawa, Yanuya, veikorokoro voleka ga i ke. Ni voleka i Tokoriki Island. Qo ra dua ga nodra break lailai, ira kece qo ra vakaicili tiko beka ga, tiko ga nodra staff accommodation i ke. Ko era tiko mai cake. Na nodra accommodation. Au katakata sara tu ga na siga i ke. Vei 30 degrees beka. Da nanuma na vula qo na via batabata, ia sega. Tokoriki qo katakata sara ga, vaka ga na siga ni sucu, draki na siga ni sucu. Na luvequ tagane o Junior. Qo matai ni nona lako mai Viti, oti e 15 na yabaki. na turaga kei na marama, na kau qito ena yakavi edaidai. Kadavu taucoko na sema ni votai tiko kina, vata kei ira na gone ni Ra. Rally. Ia na qito mai Yanuya, na mai daidai sa mai tiko na qito, 13 Yanuya, sega o Tokoriki. 13 Yanuya, sega tiko Tokoriki, sa veiba na qito, vinaka vakalevu. 15 sega, vinaka. Rauta na qito. Heli, Selai kei Talei, ratou dabe tiko qo, sa ra volleyball tiko. Dua na luvequ. Tamani bolo. Heli. Oh. Bula, bula vinaka. Bula Kai. Bula Kai. Kai, iko job tiko na cava? Cava nomu job i ke? Na? Ground? Oi. Kem, oya. Iko tu ga i ke se iko travel mai ke? Tiko i ke. Oi. Kemuni sauma dua na ka ni kemuni tiko i ke se free? Sega? Qo live tiko ga mai na Tokoriki Sheraton Resort. Ira ga qo nodra gauna ni vaka ni a break ira na staff, so they have sports from 4 to 5 p.m. Nodra accommodation ga na staff ra tu mai muria. From what I've gathered, they don't pay anything at all while at the accommodation. Most of these staff, they live in Yanuya Island. There is a village there called Yanuya. And some of them travel from Suva and Pacific Harbour. Not every day, but I think they stay here for like 28 days. And then they go home, have a break for maybe a week, and then they come back. Katakata vinaka tu qo na siga ena Tokoriki Island. Rua na resort tiko i ke, o Sheraton Tokoriki vata kei dua tale na resort o Tokoriki Island Resort. Na resort ya va ra lako ga kina vakalevu ira na dau mai honeymoon. So Tokoriki Island is one of the Mamanuca Islands, I think. Naka vakalevu. Kai, iko tiko ga i ke? Tu ga i ke? Oi, iko mai job sara tiko i ke, e, Gina? Oi, o tavu e dua na. Oi, ia. Oi, daily, lako mai mataka lailai yakavi. E, Gina. Oi. Sa familiar sara ga na matamu. Beta o yau tale ga. O tiko tale ga vaka noqu tua mai Ono. Io, keitou sa volai tu ga i Waciwaci, Lakeba. Noqu tua, tua Moce. Doi. Oi. Ko iko mai vei, Doi, Doi. Doi tale ga. Oi, Nukuni. Ke bale o iko beka vata kei ratou Caci, sega. William. Oi. Igiladi. Neitou tama ena qai muri mai na Siga Tabu. Vakaoti Kabara. Sega, o ratou na luvequ kece qori kai, malo, e? Qase duadua tale, yabaki 21. Na ko me qai yabaki 21 na next week. Qo Selai. Bula. Selai, dabira luvequ, e tabu na tucake tu vaqori. Ia, okay. Ia. Qo na luvequ tagane qo, ko sucu mai Igiladi, o rau na gone. O rau sucu mai Igiladi, sa oti e 15 na yabaki qo rau sa qai. Matai ni nodrau lako mai qo. Ko rau ga ka qase rau a sucu mai Viti. E levu vei ira qo ra tiko ga na koro ga i ke se ra travel tale. Luve ni staff? O, live-in staff. Oi, ko ra tiko i ke, ko ra lako mai Suva vaya. Oi. Io, e? Ra deli tiko ra vili staff. Vili taukei na vaya. Deli tiko ko kemuni na voleka tiko ga. Oi. Kemuni na cava? Kemuni na cava? Kemuni na village staff. Cava? Village staff. Village staff. Io, isa, vaciriloloma na. Oi. E dina. E vei na turaga tiko i ke, oya. Koya na turaga ni Lau tale ga, e? Moce. Oi. Io, io. O koya ka tiko gona mai vei au, keirau qai sota ga i ke, keirau lulu, ka sara mo ka vei au, taroga mo koya, iko gone yaqona, va sara vaqo, sega, o sega ni dau gone yaqona. Ka sara o Jaka, o Java, dredre sara o koya. Sega ni bera tale o koya, e Vitalia, lako mada ga mai, me gone yaqona. Oi. Qo? Oi, a keitou lako mai nanoa. Oi. Dou moce, ia. O rau lako tale ga mai, o rau tiko ga i Viti se rau lako mai valagi? Oi. Oi. E lewe ni valagi? Oi. O rau sa qai lako ga mai nikua, oi, keitou sega ni sota. Keitou lako mai nanoa. O, dua na bula levu tu vei luvequ tagane qo na mai qito tu vaqo, ko dou via lako mai Viti. Sa qai. Qori. Io, dina sara ga. Io. Dina sara ga vaka e vamalua sara tu ga, e. Io. Vaka iko sega mada ga ni via lai shopping se me dua na ka me iko via kania mo lako tu na store, e. Vaka na ka ga sa tu qo kania. Kiri. E dina. Wow. Oi. O na luvequ ulumatua qori. Keimami bula, okay. Da bira, da bira, da bira, luvequ. Ei, da bira, ni vakabula, lako mada i ra. Qori ko mo lako i ra, qori qai vakabula. Sega, Vitalia, vakabula vavinaka vei kai, me vavulici tiko. Sa dede ratou qai lako mai vaqo i Viti. Oti? Oi, o lakalaka. O ratou tiko i Stoke. Oi. Tou lako tale ga mai ke? Oi. Ia. A? Io. Io. Tamani bula levu. Au kaya na resort qo e sau levu, e vinaka me da veikilai tiko ni keitou lako mai vei Kara. Keitou veikilai kei Kara, ko e discount kina, e. Oi. Io, e? Oi. E vaka discount levu tale. Oi. Io, ka gona. Ke babale ke vaka ga veiwekani. Oi, mo drau veikilai ga, e, oi. Totoka ka ga ni veitalanoa. Au kaya gona. Sa tiko rawa nodamu connection, sa vakayagataki na sara. Oqori. Oi. Ia. Qo, era tale ga qo ra job tale ga i ke. Era na qo. Oi. Oi. Malo tau. Bula tau. Iko yabaki vica ka e tau? Tau, o tau. Oi, se rairai gone iko job tiko i ke? E? Oi. Oi. Ke bale qo iko na lai start tale na dinner. Oi. Oi. Sa lai varau? Oh. Sa vinaka vakalevu na sema mai. O live tiko. Sema. Va na YouTube.